Kaichuku haktorni rangno khobwi koktisal horo Khowaini Khengrabari border amchaini khoroksa borokno romkha BSF. Bini mung Nilkan Manik Dangul, umor bisi 24, tongthai Maharashtra. Koktisal horo Khowaini Khengrabari border amchaio khoroksa borokni yago kaichuku haktorni rang tei dalbidal haktorni driving license, ATM card tei quick pay card manjakmani patimungo kwmangmao kwlaikha amchaini joto lukurok. Koktisal horo Khowaini Khengrabari border amchaio tohol khlaimani jorao BSF ni yago manjakha Maharashtra hasteni o borok. Bini mung Nilkant Manik Dangul, umor bisi 24. Bini yago manjakha Pakistan, Philippines, Saudi Arabia, Iran tei Bangladesh ni rang. Abo hai kheno bini yago manjakha Saudi Arabia ni driving license, Arabia ni ATM card, quick pay card tei scanner card no khobwi dalbidal bijra manwi khwnwi rok. Tangsalo Khowai thanani police ni yago yapharwi rwkha bono BSF ni jawan rok. সকালে বিএসএফ খেংরাবাড়ি বিওপির, তারা একটা লোক আমাদের থানায় নিয়ে আসে, ওই জানতে পারলাম এবং তারা এটা রিটেন দিয়েছে যে লোকটা মহারাষ্ট্রের, কিন্তু সে খেংরাবাড়ি বিওপির কাছে ঘোরাফেরা করছিল। তারপর তারা ওকে আটক করে ওর কাছ থেকে বিভিন্ন দেশেরই একটা দুটা করে নোট এবং ইন্ডিয়ানও আছে, ইন্ডিয়ান টাকাও আছে, তার মধ্যে 130 টাকার মতো। তো এগুলি নিয়ে এবং ওর সাথে একটা মোবাইলও ছিল, সেগুলি নিয়ে সে আমাদের খোয়াই থানাতে নিয়ে আসে এবং কমপ্লেনও দেয়। তারপর ভিত্তিতে আমরা তাকে থানায় রেখেছি। তারপর আমরা তাকে জিজ্ঞাসাবাদ করব। তারপর যদি কিছু পাওয়া যায়, আমরা পরবর্তী সময় স্টেপ নেব। Bobo hai naharmungo Tripura hasteo phaimani o borok, abono twiwi swngpinigwi tongo tabuk police. Abo hai kheno tangsalo Hangkor Dorbar nogo tisakha bono Khowai thanani police. Bureau Report, Chini Khorang.